ครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Taze Play Hard ขณะนี้เรายังไปอยู่ในเกม The Witcher 3วายผมลืมใส่ถุงมือคู่โปรดผมนะรอแป๊บนึงนะครับก็จากความเดิมตอนที่แล้วนะครับ เราก็ไปตามหาฟิลิปป้าครับผมในถ้ำตามเบาะแสที่คิงราชาราโดวิกให้เรามานะครับปรากฏว่าเราเข้าไปในถ้ำนั้นแล้วก็ไม่ได้เจอฟิลิปป้าเลยครับหาอะไรไม่เจอเลยเว้นแต่เราจะได้เมกาสโคปมาเหมือนกับมันมีเอาไว้ทำอะไรสักอย่างครับผมแล้วเราก็กลับมาให้ราโดวิกครับผมราโดวิกก็เหมือนจะเอะใจอะไรได้สักอย่างนะครับแล้วก็บอกว่างานเราเสร็จแล้วเอารางวัลของเรากลับไปได้เลยก็ไม่มีอะไรไปมากกว่านั้นเนาะผมคิดว่ามันอาจจะมีมากกว่านี้แต่เราอาจจะเลือกอะไรผิดสักอย่างไปหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจเหมือนกันโอเคครับเรามาต่อกันดีกว่าไปไหนดี secondary quest ครับต่อไปเป็นคาบาเร่เป็นเควสของแดดดี้ไลออนครับผมโอเคแวะไปหาเพื่อนเก่ากันเราของเรากันหน่อยสักหน่อยเนาะโอเคใครพร้อมแล้วพร้อมกันไปกันแล้วยังถ้าพร้อมแล้วก็เอาไปกันเลยครับผมยังไงเนี่ยโอเคไปหานางอยู่ไหนแล้วเนี่ยโอเคครับอยู่ตรงนี้ไม่ไกลเรื่อยๆมาจริงๆตัดผมแล้วเห็นไหมผมตัดผมแล้วรอไหมอยู่ต่างจังหวัดตัดผมทรงนี้60 บาทนะทุกคนสามารถแบบคือถ้าไปที่กรุงเทพนี่ผมโดนที่300อ่ะตัดผมอ่ะมานี่60 บาทก็สุดคือ She casts no spells. On my honor. อันนี้อะไรวะเนี่ย Worth less than a man. Yes. อะไรวะเนี่ยเราคุยได้ไหมคุยไม่ได้ด้วยครับ Someone stranger? It's chamomile and goatweed. She brewed teas for stomach pain. Aha! So she did make potions. Drew, make a note. Her father testified. Potions? Are you mad? คุยอะไรกันเนี่ย Yeah. เหมือนน่าจะแบบพยายามจะเอาเราเข้าเมืองใช่น่าจะวุ่นวายกันนิดหน่อยเกิดอะไรขึ้นวะWhere are you scurrying to, Rich? Let's see your pass. ขอดูพาร์ทหน่อย Pass. What pass? พาร์ทอะไรครับ Kind of pass confirms you ain't no mage. Can't enter or leave Novigrad without it. บอกไม่สามารถเข้าไปในโนวิกาดได้ครับถ้าเกิดว่าไม่มีใบผ่านทางว่าเราไม่ใช่เราไม่ใช่จอมเวทครับผมเราไม่ใช่เมจโดนอะไรกันเนี่ยโอเคครับลองถามว่าล็อกดาวน์ทำไม Why have you shut the city gates? So's we can clean it of mages, witches, and other scum that's crawled here since the war began. น่าจะเริ่ม Aim to จัด catch การล้าง every บางจอ last มเวท one of them, toss them on a flaming pyre like poxy livestock. โอเคเราไม่มีใบผ่านครับผม Don't have a pass. You'll scurry no further then. Next! Hang on. How do I get one? แล้วฉันจะไปหาจาก Start ไหนครับ by ผม making an offering to the church. Then you'll need 3 pure souls to confirm. Let him through. Here's his papers. What? Huh? But where? Not your concern. Back to your post. อะไรวะเนี่ยเหมือนจะให้เรา Regards ผ่าน from Siggy Reuben. ในการของซิกินูเวน told him not to stick his arse where he don't ที่นอเลเตอร์เซฟคอนดักเอเทโนไฟอ๋อรูเวนครับรูเวนเอามาให้เราราโดวิดปะรูเวนนี่คือใครวะเดี๋ยวผมขอเช็คก่อนนะเวสละคาแรคเตอร์ไม่ใช่เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะคาแรคเตอร์ผมอัพสกิลได้หรือเปล่าอ๋ออัพได้1 อันทุกคนผมขออัพก่อนนะอัพเลือดออกนะแล้วก็คือตัวเรียกคาแรคเตอร์ครับผมรูเวน A B T D E F G H I J K A D U V โซตันเวสรูเวนเหรอราโดวิดปะราโดวิดหรือรูเวนวะรูเวนนี่คือใครอ่ะไม่แน่ใจครับผมไม่แน่ใจแต่คุ้นอ่ะชื่อคุ้นนะรูเวนอ่ะแต่ผมไม่แน่ใจว่าคือใครจ้างเถอะไปทำเควสก่อนเกิดอะไรขึ้นคุยกับแดดดี้ไลออนครับมีอะไรเกิดขึ้น What was that about? She spat in my face. Or might as well have. Called me a whoremonger and a witless hack. Can you imagine? Wit is my forte. Gotta say, Priscilla's really growing on me. Save it. And why don't you save your pouting? Prove to her she's wrong.
exactly what I plan to do. I've always dreamed of having my own cabaret. A bit of paint and plaster, and this place will do splendidly. Just one hitch. I need coin. So, if you happen to get a break between drowners and ecamajigs, maybe you can help an old friend out. Get a loan from the vivid bank เหมือนมาว่ามันต้องอยากได้เหมือนอยากได้เงินครับผมเพื่อที่จะเปิดคาบาเร่ลองถามว่าทำไมต้องเปิดคาบาเร่ด้วยล่ะ Where do you get this cabaret idea? It's been a dream for years. บอกเป็นความฝัน Ever since we มา went นาน to แล้วค see รับผม one in Oxenford. Remember? แต่นี่ไลออนจะเปิดคาบาเร่ The dancer hanging from the chandelier? And once she was completely downside up, she called you over and... I remember. How เดี๋ยว could มันจะ you เป็นความทรง forget? จำของเก่าครับ And this place will be even better, I promise. That is, of course, if I can scrounge together the funds for some remodeling. โอเคครับเราลองถามดูดิว่าทำไมเราต้องไปล่ามอนหรือว่าตีหาสมบัติแทนที่จะแบบยืมเงินไปเลยโอเคครับเราถามข้อ2ก่อนเนาะHow much do you need? เราต้องการเท่า Maybe ไหร่ I can lend you the coin. Thank you, Geralt, but I refuse to take a single crown from you. มันไม่อยาก You ได้ know what เงิน they จากเราครับ say. Fastest way to lose a friend is to loan him some coin. กา But ร a สูญเสีย favor, that's different. จะเป็นคำคอมันจะเป็นคำที่มันต่างกัน What kind of favor? คำคออะไรครับ I dated this girl once, Sophronia. That's a name if you can believe it. Has a merchant for a father, importer of spices from Zerrikania. And Daddy Dear would never refuse his daughter Dear a thing. We can borrow the coin from her. โอเคครับมันบอกว่าการที่กฎของเพื่อนสนิทคือการที่เราจะต้องไม่ยืมตังค์กันครับคือถ้าเรายืมตังค์กันเราจะชิบหายเราจะไม่ใช่คำว่าเพื่อนสนิทอีกต่อไปแต่นี่แล้วก็ยังมีแบบจริยธรรมอีกนานอยู่นะ ผมถือว่าโอเคครับผมมันก็เลยจะไปขอยืมตังค์ของผู้หญิงที่ชื่อโซเฟเนียแทนครับโซเฟเนียน่าจะเป็นพ่อนางเป็นน่าจะเป็นพ่อค้ารายใหญ่โอเคครับลองถามดูที่โซเฟเนียคือใคร Name rings a bell. ชื่อคุณ Isn't this the woman you abandoned without saying a word? ที่แบบเป็น Stepped ผู้หญิง out ที่เธ for อ a ทิ้ง bottle อะ of wine, never to return. You know, I bought that wine for a reason. Long time ago, that. Been away a while, sure. Which is why I need to draw on your authority. You've got some, you know, no matter what you might think. ลิงเซโฟเนียเป็นผู้หญิงที่แดนดี้ไลออนทิ้งไปครับจะพูดง่ายๆนะแล้วก็เหมือนกับจะขอร้องให้เราไปช่วยแบบโน้มน้าวนางให้แบบยืมตังค์ใครจะให้เองยืมตังค์เมื่อที่คือแดนดี้ไลออนพูดตายแล้วโอเคไป Fine. Tell me what you want. โอ้ยจะปวดเลย Got a feeling you've a plan all cooked up. Sophronia could still be holding a grudge after our unfortunate parting. But with a touch of help from you, I know she'll forgive me. And then give me that loan. What's this help entail? First of all, we need to borrow a dull sword from Madame Arena, one of her props. You know, the kind they use during performances? Get that, then meet me outside Sophronia's house. And what the job เหมือนกับประมาณว่าให้เราไปเอาดาบซ้อมมาจากแบบโรงละครนะครับแล้วก็เจอกันที่โซเฟียเฮาส์เพื่ออะไรวะแดนนี่ไลออนดูเหมือนว่าจะมีแผนอะไรสักอย่างครับเขาบอกว่าถ้าไอ้ซิโฟเนียถ้าเกิดไปคุยตรงๆเขาให้แดนนี่ไลออนไปคุยตรงๆกันไม่ได้แต่ถ้าเกิดว่าเราช่วยอาจจะมีโอกาสครับแต่ต้องทำแบบที่นางบอกนะผมไม่รู้เหมือนกันว่านะเพื่ออะไรครับผมโอเคเราลองถามครับแล้วจ็อบแล้วงานของนายคือนายทำอะไรLet's say I agree and go see Madame Arena. What will you be doing in the meantime? นายทำอะไรช่วงนั้น Something I have to finish. But I promise I'll do it before you come back with the sword. Then I'll tell you the rest. โอเคมันจะบอกว่าหลังจากโอเคครับระหว่างที่เราไปเอาดาบไปเอาอะไรมาเนี่ยมันก็จะมีงานของมันอยู่แต่มันจะไม่บอกจนกว่าเราจะไปเอาดาบมาให้มันโอเคครับได้ไป Fine, but Geralt, the only butts in this plan will be the ones filling my seats. It'll work, you'll see. มันจะเวิร์ก Get the sword from Madame Arena and meet me outside Sophronia's at sunset. โอเคครับไปหาเรื่องเงี้ยไปคาบารีกับคาบารี
What's he schemed up this time? หมอนี่มีแผนอะไรอีกเนี่ยรอบนี้ลำบากใจแกลองจริงไง Willows. ลำบากจริง Into an area to those road through the Zima. Someone else. You're the only one here, mate. พ่อค้า Leave him alone. ปล่อยเข้าไปเอา And who might you be? Temple guard undercover? แล้วนายเป็นใครล่ะองครักษ์เหรอ Try concern citizen คืออะไรครับ Call me an admirer of law and order. Made a mistake coming to this town, then. You're making the mistake. นายแหละที่ทำผิดปล่อยเขาไป And if we don't, แล้วถ้าเราไม่ล่ะ I have to convince you I will have to convince you ฉันก็ต้องโน้มน้าวพวกนายไม่ใช่ประเด็น Well, ไม่ I ใช่สิ่งที่ต้องคิด tried, but all in all, it's not my problem. That's all I have on me. ain't much. Now, sod off. อ้าวโอ้โหโอเคครับดูเหมือนว่าจะยอมให้เขาปล้นครับเลยผิด not my concern ครับคือไม่ยุ่งครับชิบหายผมก็นึกว่าแบบไม่ยุ่งคือเรื่องของมึงอะไรแบบเนี้ยกูก็อยากจะเราก็จะกระทืบนายอยู่ดีไม่ใช่ครับไม่ใช่เรื่องของเราไม่ใช่เรื่องของเรามันไม่ใช่เรื่องของเราเลย So, how you go with this healer? Oh my god โอเคครับไม่ต้องไปยุ่งมากอย่าไปยุ่งมากเลยไอ้พัวพันกันเรื่องแปลกๆเดี๋ยวจะมีปัญหาอีกแค่นี้เราก็พัวพันเยอะจะตายอยู่แล้วให้แบบน้อยๆหน่อยก็ได้ไปยืมดาบ Whoa! Don't touch me. Don't touch me อย่าแตะฉันอยากแตะตายแล้วโอ้ Ah, so good to see โอ you. เคโชคดีที่ได้เจอนายบอกว่าเราต้องการพร็อพครับเราต้องการในเนี่ยดาบ Got a request. Need to borrow one of your props. Yeah, One of the swords you use for stage battles. My, whatever do you need that for? น่าไปทำอะไร I don't know, but Dandelion claims it's essential. แต่เดลออนบอกว่ามันเป็นเรื่องสำคัญครับ I suspected Master Dandelion might have a hand in this. คิดแล้วว่าแมดดี้เลออนจะต้องมีส่วนเกี่ยวกับเรื่องนี้แน่นอน Compete with me. Voilà. Thanks. I'll try not to damage it. So long. พยายามที่ไม่ทำมันพังครับผมบาลานซ์ซอร์ไปคาบาเล่ไปต่อ I've worked up quite the appetite. ไปมีอะไรให้เราทำแดนนี่ไลออนนายไม่ยอมบอกเราตลอดแหละบอกเลยไปทางไหนต่อแล้วเนี่ย No bread, no coin, ทำไมมันต้องใส่ในบ็อกเซอร์นะฮะนายบ็อกเซอร์ไม่มีกางเกงใส่แน่เลยทุกคน Why is your hair so แบ่งให้ไหมมีเบเกอร์เต็มเลยวะเบเกอร์ปุ๊บ It's clear as the eternal fire. ตรงนี้ครับเจอกันเลย after dusk ครับ after dusk โอเคตรงนี้ได้ถูกแล้ว after dusk พอดีเลยนะมาละ Ah, finally made it. ไอ้คนไหนก็ทำได้ Listen, here's the plan. โอเคแผนนี่คือ Sophronia loves adventure-filled romance novels. I can be a hero in her eyes if I can just save her from a bandit. ไอ้เรา I'll have พอ her เป็นโจ eating ร out แล้ว of ครับ my hand, andแล้วเรา there's ก็ no way แล้วเราก็ she'll ชนะ begrudge me that loan. แผนไม่แบบ Want me to be the bandit? เราก็ต้องให้เป็น You'd see the เป็น sense โจ in ร it right away. ไอ้เนี่ยโอเคมี3คำถามครับข้อแรกคือนั่นคือแผนของนายใช่ไหมเนี่ยอันที่2คือดีมากเลยถ้าแผนเจ๋งแผนเด็ดอันที่2คือไม่อันสุดท้ายคือไม่แน่นอนเราเอาข้อแรกเดี๋ยวกลางๆโอ้ยนี่แผนนายอ่ะนี่ Are you serious? He's serious, That's your isn't it? brilliant plan? นี่คือแผนที่ I แบบเด็กข never องนาย called it brilliant. ฉันไม่เคยบอกว่ามันดี Any kind of plan is better than none. ตอนนี้มีแผนก็ดีกว่า Written มี your บอก lines already, You've written what? so you know what to say during the performance. Here, and your mask. Put it on. Sophronia can't recognize you. ใส่หน้ากาก No เอาไว้ time. Sophronia's coming. Stick to the plan. ทำตาม We'll แผ meet น at the Rosemary in the morning. แล้วก็จะเจอกันที่โรสแมรี่ตอนเช้าครับนี่แหละบอก Stop right there. ไอ้ตลก What is this? Help! Save me! รีดปอกอากาศ Tremble, flaxen-haired wench. Bow before the Prince of Thieves. ได้มาเป็นเดอะบิดออฟซีฟ Not so fast. ไม่เร็วไปกว่านั้นแล้วดูหน้า Drop แก่ your sword, scoundrel. This is your first and last warning. Dandelion! 'Tis I,
though the scum of the city call me the Crimson Avenger. คิมสันอเวนเจอร์ชื่ออย่างเท่เราอ่านปลอมการครับ No, not the Crimson Avenger. ไม่คิมสันอเวนเจอร์ Silence, vermin! You shall regret the day you were born. เรามาทำอะไรวะเนี่ย You're better than I thought. Go on, Dandelion. I mean, Crimson Avenger. ถ้าเราแพ้จะเป็นไงวะโอเคครับเรายอม The ฟัน Crimson Avenger triumphs again. A hero. Are you well? One blow struck true. Another scar from my collection. Come inside. I shall bandage you up. ฉันจะรั Be ก gone, vile bandit, or I the said that Crimson Joel. Avenger will beat you senseless. อยากกินเลยก่อนที่กิมบอกไปซะเจ้าโจรก่อนที่กิมสันอเวนเจอร์จะมาจัดการนายอีกครั้งถ้าเราเผลอฟันไปนี่เผลอฟันสวนกันไปดีรับรองเนี่ยแดนดี้ไลออนปิวอ่ะพูดเลยเราหยุดไปฟันให้มันฟันฟรีไปประเด็นคือเลื่อนรถด้วยนะไม่เงย Sick of it all. ตลกอ่ะเขินไหมเนี่ยผมยังอายอ่ะโอ้ my god กิมสันอเวนเจอร์โอ้ยตายแล้วเพื่อนตลกว่ะโอเคได้มันได้ทุกคนไปเจอ The cool priestess แดนดี้ไลออน Winds howling. มันจะได้ตังค์วะเนี่ยผมเดาว่าไม่ได้ชัวร์เลยไอ้จ่าเหลงไม่อยากเข้ามาในนี้เลยแอนด์มอร์นิ่งเหรอเรานั่งสมาธิตรงนี้นะตอนเช้าแบบคาซีนเข้าเรียบร้อย There's been a misunderstanding. You're here too early. We agreed to meet today, เกิดอะไร so ขึ้นเนี่ย we've come today. Supplies are all hauled in and the crew's raring to work. We'll start just as soon as our lovely directress gets round to deciding on the decoration. But Dandelion doesn't even have the coin to pay you. ไม่มีตังค์ Turns out he does now. ตอนนี้เขามีแล้ว At ไม่นาน any ครับ rate, ผม he's working on it. เขาลังทำอยู่ It's all peachy. So will you finally decide what style you want for this interior? เหมือนให้ตกแต่งภายในครับแล้วเรามาถามกูทำไมเนี่ย แล้วมาถามตู Why ทำไม are you asking me? Well, the lovely lady seems to be having a hard time deciding. And Master Dandelion said he was torn between boudoir style and theatre decor, but that he'd let us know just as soon as we arrived. กูเดือดแต่ขาย Now we're ต่อ here, มีสอง but แบ no บครับ decision's been ซึ่งผมก็ไม่ made. รู้เหมือนกันว่ามันคืออะไรบ้าง And the lady's horribly surprised she has to choose. Though apparently this whole renovation's for her sake. For me? Well, it's not for me. Now, would you please decide where I bust a vessel? I've no idea what Dandelion is like. Get on. You've known him long. Say something. เหมือนว่าจะให้เราเลือกธีมของคาบาเล่ครับพิซซิล่าดูเหมือนพิซซิล่าเลือกแล้วจะไม่ค่อยถูกใจอินทีเรียไอคนไอช่างเท่าไหร่ก็เลยให้เราเป็นคนเลือกแล้วแต่พิซซิล่าก็บอกประมาณว่านายรู้จักแดนนี่ไลออนเยอะนานกว่าเราลองเดาดิว่าเขาอยากได้อะไรครับโมเดอร์แดนนี่ไลออน is doing it for you you decide แดนนี่ไลออนทำอันนี้ให้นะไอเธอควรจะคิดเองว่าทำอะไรไม่ครับเราคิดเองดีกว่าคาบาเล่จะเจเตอร์ออกคายไม่เอาครับเอาโบเดอร์ครับสไตล์ Boudoir seems like a better fit for cabaret. Just don't go overboard on stuffed upholstery. A wonderful choice it is. At last. ในที่สุด Gentlemen, you're done lollygagging. Get to work. ไปทำงานได้แล้วดูเหมือนว่าไอ้เรื่องนี้เขาจะทำให้พิธีลานะครับ Guess this cabaret's the real thing. Ever since Dandelion inherited this place, he's talked about it constantly. I just never expected him to take action. And so quickly. Who knows? Might even settle down now. I'll have to keep an eye on the business. Who would have known? Despite what people say about him, Dandelion approaches life very rationally. ไลฟ์เวรี่ไรเชอรี่
ใช่ครับแต่นี่อ้อนใช้ชีวิตแบบค่อนข้างจะแบบสุดโต่งอ่ะTrue enough. Adheres to the principle that a life enjoyed is a life well lived. You needn't mock. I'm not. I mean that. Nothing wrong with the principle. Dandelion just knows how to enjoy life. It's a good thing. Dandelion can also be responsible. He always pays anyone who works for him on time, and he's never missed a performance. Sure hope your opening won't be the first. He's still not here. Well, he said as soon as he got the coin, he'd go see Polly, our choreographer. She's missed the last few rehearsals. I certainly hope he's not gotten into trouble. Anything's possible with Dandelion. Let me see if I can't find him. เหมือนว่าแดนนี่ไลออนจะยังไม่มาครับแต่ว่าเราให้คนทำงานแบบแต่งร้านไปก่อนแล้วดูเหมือนว่าก็จะคุยเกี่ยวกับพิซซิล่าเกี่ยวกับแดนนี่ไลออนนิดๆหน่อยๆก็มีส่วนใหญ่ก็น้ำครับไม่ค่อยมีเนื้ออะไรมากเท่าไหร่แต่คิดว่ามันน่าจะคำตอบที่เราเลือกไปน่าจะเป็นคำตอบที่ทำให้พิซซิล่ามองแดนนี่ไลออนต่างกันครับผมคิดว่า2 คำตอบนั้นอาจจะทำให้มีผลกับแดนนี่ไลออนเอ้าเนี่ยอะไรวะเนี่ยเอาแล้วเรียบร้อยไม่ได้ตังค์ว่าแล้วเกิดอะไรขึ้นเกี่ยวอะไรเนี่ย Polly and her half-brained fiance. They're fighting. She's the only one in this town who knows anything about choreography, and that lummox won't let her work for me. เขาไม่ยอมให้ทำงานกับเราครับ Hold on. เดี๋ยวนะ What are you doing here? ทำอะไรที่นี่ We were gonna meet at the Rosemary. เราจะไปเจอที่โรสแมรี่ไม่ใช่เหรอ But you didn't show. เราไปแล้วแต่ว่าไม่อยู่ Started to worry, พิซซิ so ล่า I เป็น came ห่วง to ครับ see ผม how you were doing. Priscilla started worrying about me? พิซซิล่าเป็นห่วงเชิญเป็นเรื่องที่ดีนะเนี่ย Less for her than for you, I'm sure. So let's get back. กลับกันเถอะ Did you not hear what's going on in there? นายไม่เห็นเหรอว่า We've เกิดอะไรขึ้น gotta help Polly. เราต้องช่วยโพลี่ครับ Why do beautiful women always end up with such dicks? No idea. Stand back. I'll break the door down. แล้วบอกทำไมผู้หญิงดีๆต้องไปอยู่กับผู้ชายเหี้ยๆเลยวะแล้วไม่เหี้ยแบบแกเราไม่ทำหน้าอย่างเหี้ยเว้ยครับเดี๋ยวเธอหน่อยคีแปลคีเราต้องแปลโอเคครับบอกว่ามันไม่จำเป็นตอนแรกแกเราบอกว่าจะบุกเข้าไปแต่ว่าบอกว่าไม่จำเป็นหรอกเดี๋ยวลองหาดูว่ามันมีกุญแจสำรองบอกว่าแต่นี่เลยมันน่าจะมีกุญแจสำรองแถวๆนี้ครับเราลองถามว่าทำไมนายรู้ว่ามีกุญแจสำรอง How would you know she keeps a spare key around here? It's not as if we started working together yesterday. Before Polly joined forces with Hubio, you'd visit her often. I'd hide out here while Priscilla and Polly rehearsed at the Rosemary in time. They worked on the dance numbers I composed. So, Polly's not one of your... I never mix business and pleasure. The one exception being Priscilla. Who you were just saying is worried about us. So enough of the chatter and start looking. โอเคครับพอลลี่ไม่ใช่เป็นกิ๊กของแดนนี่ไลออนเนาะแดนนี่ไลออนบอกว่าฉันไม่เคยเอาเรื่องงานกับเรื่องความสัมพันธ์มารวมกันยกเว้นพิซซิล่าอย่าพูดเยอะรีบช่วยทำงาน Fine. โอเค Let's find the key. โอเคครับมากุญแจกันครับแดนนี่ไลออนไม่อย่างจี้เลยวะตลกกดผิด Not here. มาอยู่นี่ครับเจอแล้วครับผม The key. เจอแล้วไปเข้ากันเข้าไปเจอ Whoa! What the devil's this? Get out of my ออก house! มาจากบ้านของฉัน Watch it and leave the woman alone. ปล่อยแล้วก็ปล่อยผู้หญิงไปคนเดียว She's my betrothed. But I'm not your property. ฉันไม่ใช่สิน I ค้าขอ love งนาย her. I'll ฉันรัก not เธอ let her sway her ass in his brothel. Whoa, slow down there a minute. This is clearly one gigantic misunderstanding. One I can clear up in the blink of an eye. Shove your excuses up your ass. Sod off, or I'll split your skull. เหมือนว่าจะไม่ยอมให้เราครับ for beating get beating แต่นี่เลยMy friend asked you nicely, ฉันขอ so please be courteous in return and hear him out, or we'll settle this another way. โอเคโอเค Talk. Hubio, right? Polly's told me so much about you. She said you're erudite and have an open mind. You said that? Well, there's a truth to it. My mind's the open sort.
But its open-saltedness ends when my betrothed starts wagging her ass around brothels. Get out of here, both of you. Polly's not going anywhere. ผมจะไม่ไปไหนครับผมให้แดนนี่คุยเสร็จก่อน Let him finish. There's no brothel involved. ไม่ได้เกี่ยวกับโฮ You เทล see, friend, Geralt just hit the nail on the head. For what you have there is the old publicity placard. ที่นายเห็นเป็นแค่ของเก่าครับผม Very. From a time when my establishment was under different management. I, however, would never let any indecency take place in my cabaret. My very reputation precludes it. So, what's all this about? Your betrothed is a first-class artiste, and I want to offer her a position worthy of her talents. She's to be my choreographer, and that in turn means she'll receive a share of the proceeds from every performance she choreographs. You mean to say coin and fame? No flirting required. You have my word. No flirting. ไม่มีการเกี่ยวพาราตีกัน In that case, มันจะยอม I knew you'd agree. It's แต่รู้ว่า settled. นายจะตกลง See you at the Rosemary, Polly. เจอกันที่โรสแมรี่พอลลี่โอเคครับเรามาโน้มน้าวเขาครับว่ามันจะไม่มีเรื่องการรักๆใคร่ๆเกิดขึ้นกันในนั้นนะ I'll catch up to you. Geography Whew. Never expected that to go so well. ผมไม่คิดว่ามันจะจบลงได้ด้วยดีนะนายจัดการได้ดีนี่ You handled it well, Dandelion. Man was body in your hands once you called him erudite. In negotiation, as in combat, the key is to find your opponent's weak spot and exploit it to the hilt. นี่พูดได้ดี So, time to head back? กลับได้ยัง I've still got to stop by Rotlex. Commissioned some new placards from him a while ago, but Hubio came across the old version. Plowing artists got some serious explaining to do. เหมือนจะต้องไปแต่นี่แล้วยังกลับไม่ได้ครับต้องไปอีกที่หนึ่งครับน่าจะมีประเด็นอะไรกันสักอย่างโอเคครับเราถามครับมันน่าจะมีคนที่ชื่อโรติกแล้วก็เนี่ยอันเนี้ยคิดว่าน่าจะประมาณว่ามันน่าจะแบบไม่อาจจะไม่โอเคไอหมอเนี่ยมันอาจจะไม่โอเคกับวิธีการทำงานของแดนดี้ไลออนเพราะว่ามันเป็นแบบเก่าอะไรเนี่ยการทำงานแบบเก่าโอเคครับเราลองถามรายละเอียดก่อน Who's Rotlick? ใครคือรอดดิก Never heard of him? ไม่ได้ยินหรอ Hank Rotlick, famous portrait artist? อ๋อน่าจะเป็นคน Commissioned แบ a บ portrait artist to paint your placards? Henry's an old friend, needed the coin. And I decided we needed new น่าจะเป็นคน placards to ทำใบโปร promote โม the ท opening กราฟิกดีไซเนอร์ performance. แหละ Seats won't fill themselves, you know. โอเคอ๋อเราจะไปให้ I'll ปลา go การ see Rotlick. You head back to the Rosemary, or Priscilla will have my head. Really? You'd go? No, said that for the hell of it. Tell me where he lives. บอกเขาใช้เช็คเขาอยู่ไหน See you ครับ soon. เจอกันโอเคเราจะไปแทนครับไปคุยเรื่องนี้แทนให้แล้วก็ให้ไอหมอแดนนี่ไลออนกลับไปเองโอเคลำบากจริงๆต้องมาเปิดคาบาเล่แล้วเราจะต้องมานั่งช่วยมันเปิดร้านไม่มีเพื่อนไหนดีกว่านี้อีกแล้วแดนนี่ไลออนเอ้ยแดนนี่ไลออนเอ้ยนี่อันนี้เราขายของอะไรมาเนี่ยตรงเนี้ยของร้าน to talk about. Welcome. Welcome ครับผม What have you... ดูดิเขามีอะไรให้เราบ้างอุ้ยทำไมเรามีดาบอันนี้มาทำไมดาบอันนี้หลุดมาผมน่าจะใส่ผิดแน่อีกแล้วแน่ทุกคนแน่ใส่แล้ว So long. เดี๋ยวนะมันคืออะไรวะเนี่ยอ๋อเราใส่ดาบไอ้นี่ไงดาบประลองอะต้องเอาไปคืนไหมเนี่ยผมลืมเลยอะต้องเอาไปคืนวะเนี่ยเกือบไปแล้วกูตูไปตรงไปทางนี้ใช้ดาบนี้ดิฟันเดี๋ยวนี้ไลออนไถไปเลยเอาดาบเนี้ยฟันเดี๋ยวนี้ไลออนโอเคครับอ้าวแบนดิตครับเจอแบนดิตขึ้นเต็มหัวเลยตะกี้เห็นป่ะทุกคนเอาแล้วโดนอีกแล้วโจรเยอะจังวะ Looking for Rotlick. มาหาเรา You ain't alone. Damn halflings in debt to half the city. But I'm here to scrape mine before the carcass is picked clean. There's not enough for everyone, so bugger off. Feeding time's first come, first served. ใครมาได้มาก่อนครับผมjust want some free card โอเคครับเราไม่ยอมให้นายขโมยของเขาหรอก You're not gonna rob him.
Strange, don't recall asking your permission. ไม่ได้มาขอนะจัดการมันเฟส You'll regret this, mutant. โอ้โหมันแคบว่ะโอ้ยมันแคบโอ้ยลบครับต่อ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 ยนาเหลือเดี๋ยวคุณเดียวแล้วต่อยโอ้ยมันสวนมึนอันนี้ต่อยสแปมต่อยไม่ได้นะเนี่ยสแปมต่อยไม่ได้ต่อยมันเอเนจีหมดอ่ะต่อยเรียบร้อยนอนไปแล้วครับโอ้โหดุอยู่แล้วเนี่ยก็คาซีนไปแล้วอ๋อโหลดตกใจหมดบอกมาเลยว่านายต้องการอะไรเรียกกันไม่มีของอยู่แถวนี้ Rodlick, where's he? แล้วรอดเล็กเขาอยู่ไหน Same place as always. Vehicle Bud Estate. Vehicle Bud Losing his last crowns at the races. See, Vehicle Bud wasn't that easy? ไม่ได้ยากอะไร said so right away. ควรจะบอกแต่แรกไม่ควรจะมานั่งต่อยอย่างไงโอเคอีการ์ดอยู่ไหนเนี่ยโอ้ 1,000 เลยอ่ะมันไปอยู่ตรงนู้นไงไอ้นั่นไงหลอดไอ้นี่ไงจำได้นะนั่นเองทุกคนโอเคไปทางนี้ก่อนครับเข้าสแควร์คิดว่าไอ้นั่นไงไอ้เลดี้อันนั้นอะเลดี้ที่ว่าเราพาลูกชายหนีอ่ะที่เราไปหักอกฟิตอ่ะใช่น่าจะคนเดียวกันเขาน่าจะทำงานให้ผู้หญิงคนนั้นแหละชื่อเดียวกันนะผมน่าจะใช่อยู่ไหนแล้วเนี่ยโอ้ยังไกลเลยเพื่อนมาทำอะไรแถวนี้ล่ะครับเวลกบัตเดสติเดนตระกูลเวลกบัตชื่อตลกชื่อเหมือนก้นเวลกบัตมันจะอยู่ออกมาฝั่งนี้เยอะฝั่งนี้นิดหน่อยต้องขึ้นไปหรือเปล่าต้องขอเช็คก่อนนะครับเวิร์ดแมปไม่ต้องครับอยู่ข้างนอกไปโอ้โหขนาดนี้เลยเวลกบัตตรงนี้นี่เหรอใช่ไหมเนี่ยนี่ไงเฮนรี่รอดริก You Rodlick? Henri Rodlick, artist, painter, debtor, and martyr to my art. At your service. Dandelion sent me. Oh yes. Tell him his placards are done and safely hidden away. Yet, alas, I can't fetch them, as a group of angry creditors has seized my home. Think I might have run into one of them. Then you know my predicament. Now, Count de Louverton has offered me the chance to win it all back. I'm to wager on a race. เพราะว่าตอนนี้อยู่ในการแข่งครับผมโอ้แล้วมีเรื่องเขาลูเวเทนคืออะไรครับ Generous. Not just anybody could afford to do that. De Louverton is not just anybody. He's Duke Sam's youngest son. Sam of the well-known family of gem dealers. น่าจะเป็นคนใหญ่คนโตครับที่แอมอนี่ทำงานได้อยู่ More or less makes little difference to him. เหมือนเราจะไปเอาของให้คือตอนนี้มันบอกว่ามันเอาภาพเนี่ยนั่นแหละไอเพลย์การ์ดอ่ะมันเอาไปซ่อนไว้อย่างดีครับเราถามว่าเดี๋ยวเราไปเอาให้ไหมมันบอกว่าถ้าเกิดไปเอาให้นายก็รู้ที่ซ่อนทันทีไม่ได้มันต้องไปเอาเองเท่านั้นครับก็คือพูดง่ายๆคือน่าจะต้องเราจะต้องช่วยไอหมอนี่ให้มันเสร็จภารกิจจากตรงนี้ก่อนแล้วให้มันไปเอาเองโอเคครับเราถามว่านายมีเรื่องอะไรต้องกังวล This is your chance to settle up, get a clean slate. We've had a spell of bad luck lately. Should I agree to de Louverton's offer and lose, I shall be in bondage to him for all time. โอเคครับเหมือนว่าโอเคเหมือนว่าไอหมอนี่ติดหนี้เอาไว้อยู่โอเคครับเราจ่ายหนี้ไปเลยครับจะได้จบเรื่องไปฉันจ่ายหนี้ให้ Thank you. I never expected this.
May I ask to what I owe this generosity? Let's just say I like to do a good deed from time to time. Okay. Can we get those placards now? เรียกออกไปการไม้สักที I'll bring them to the Rosemary in time, just as soon as I settle my obligations. บอกว่าจะส่งไปให้ See you there. เจอกันที่นู่นครับเรียบร้อยเวทยามกันนะเนี่ยทุกคนไปเรสซิเดนทางไหนเดินกลับไปหาแลนดี้ไลออนต่อครับแลนดี้ไลออนเควสยาวแล้วเนี่ยแม่งช่วยเพื่อนเปิดร้านธุรกิจเล็กๆเลยธุรกิจไม่ใช่เล็กๆอะสาวปึ๊บเต็มร้านเลยน่ะยังร้านยังไม่เสร็จอ่ะอย่างโหดไป Behave, Witcher. I heard the legends of the White Wolf. Sick of it all. No discounts. Chameleon! Grand opening tonight. Hey. A performance by the illustrious duo, Master Dandelion and Priscilla. We start in G major, and I told you, the piece is sad, melancholy. It needs a minor key. มันทะเลาะกันนะไอ้นี่มีดูเบเวอร์เบด We're starting. โอเคครับ Well. See, the crew's been hard at work. Not bad. ไม่เลวทำงานกันหนักมากนี่ No, not all. ยังไม่พอครับ But I'd imagine something more, more theatrical. What about Rotlick? Did you get the placards? Rotlick said he'd bring them on his own. เขาจะเอามาให้เองครับอาจจะน่าจะอยู่ที่เร็วๆนี้ The best way I can think of to promote the chameleon. อีตอนเดอร์เพอรี่ทีมนะตอนนี้ไม่ใช่รถแมรี่ทีมแล้วหรอ Never mentioned wanting to change the name. ไม่ได้บอกนี่จะชื่อ Rosemary in Time wasn't all bad. ไม่เลว But it conjured images of Temerian cuisine served by waitresses in peasant garb. Chameleon's a lot better for a cabaret, apart from which it emphasizes that the place has undergone a transformation. Just a better ring to it all round. เปลี่ยนชื่อร้านเป็นคาเมเลียนครับแล้วก็อะไรเกี่ยวกับเป็นไงบ้าง Prepared anything special for the opening? We haven't. But Polly has. She's priceless. Came in and brought the girls in line before I could say knickers. Premier will have the audience on their feet, on their knees, both at the same time. โอเคครับเหมือนทุกคนชอบงานเปิดกันมากครับโอเคครับเราเมื่อไหร่จะแกนโอเปนิ่งยังเมื่อไหร่ครับ So when's the opening? Soon. We start our dress rehearsal in an hour. I just need to nip back home for my dress. จะกลับไปแต่งตัวครับที่บ้าน Thanks for everything. ขอบคุณทุกอย่าง Don't mention it. ไม่ต้องห่วง Seems my cabaret dreams are about to come true. ดูเหมือนว่าร้านคาบาเร่ของฉันความฝันของการเปิดร้านยังจะเป็นจริงครับ So proud to celebrate I am buying บอกว่าจะฉลองไหมฉันแบบเลี้ยงเองได้ครับWhy not? ทำไมไม่ล่ะ That's my boy. That's my boy. The foreman mentioned he saw you and Priscilla talking. Priscilla คุยกับอะไรคุยกัน And she say anything about me? เขาคุยอะไรกับฉันบ้างไหม Yeah, she said you are fat and you smell นายอ้วนแล้วก็นายเหม็นshe praise your rationality ครับผมโอเคครับน่าจะเป็นข้อ2เนาะก็อัน3อัน1อัน3ดูโหดร้ายไปหน่อยอันนี้คือจำไม่ได้ถามทำไมโอเคครับเราตอบข้อ2ไปเนาะตอบไปตามตรงครับ She said something that made me think she's not entirely normal. What? That you're responsible, got your feet planted firmly on the ground. You're pulling my leg. Not this time. โอเคครับทำหน้าเศร้าเลยแอบดีใจนิดนึง One thing's eating me. How do you manage to get the loan from Sophronia? เราแบบเดินยืมตังค์ได้ยังไงครับ Wasn't easy. ไม่ใช่เรื่องง่าย She got so excited about our performance, I had to read to her for 4 hours. 4 hours from the cloak and the dagger. You mean you didn't? Are you crazy? Who do you think I am? เหมือนแดนดี้ไลออนแบบไปเล่าบท
บทสรุป4 ชั่วโมงติดกันเพื่อที่จะทำให้แบบยืมตังค์จากผู้หญิงคนนั้นมาได้ครับยืมตังค์จากพอลลี่มาได้ Of course, she knew how important this night was to me. How she did. Probably just making herself gorgeous. Takes time. So it's true. A woman's vanity knows no bounds. Master Dandelion, Priscilla, she's. เอาแล้วพิซิล่ามีปัญหา Speak, man. She's badly been attacked. They took her to Volmerius Hospital. Attacked? She's hurt? Geralt, come with me, please. Geralt, of course. Let's go. ไปกันเถอะโอเคครับอ้าวโดนโจมตีครับน่าจะโดนทำลายไม่ใครจะมาทำลายนางวะคงมีคนไม่ชอบแดนนี่ไลออนเยอะละมั้งGods. โอ้ Priscilla. เป็นไงมั่ง Is she gonna live? เขา I'd say รอดไหม that's certain. Her condition's critical but stable. Beg your pardon, but you are a relative? Relative? No, a เป็นเพื่อน friend. ผมเป็นเพื่อนที่แบบใกล้ A ชิด very มาก close friend. Dandelion, correct? แดนนี่ไลออนใช่ไหม She uttered the name in her few moments of lucidity. I am Joachim von Gratz, head of surgery. Until recently, a lecturer at Oxenfurt Academy. Enough of the courtesies. What are her injuries, besides her eye? A concussion, cranial swelling, incision into her larynx, and scalding inside the throat and esophagus. Clearly, someone forced her to imbibe a caustic fluid. โดยนัมเบอรี่โอเคครับดูเหมือนว่าไม่ใช่การปล้นครับไม่ใช่การโจมตีปกติ So this was no ordinary attack, no robbery. Clearly not. It was the act of a demented mind, and not its first. ไม่ใช่แค่ครั้งแรกด้วย How can you know that? I've seen wounds like this. ฉันเคยแบบเห็น Not แบ the บนี้ kind one would forget, don't you agree? In fact, just this week, a corpse turned up in the morgue with similar injuries. And no heart. No heart? You mean that might have happened to Priscilla? Is someone looking into this? This is Novigrad. Only the innocent burn here. มีแค่ผู้บริสุทธิ์เท่านั้นแหละที่ถูกเผาที่นี่ I know I owe you 100 times over, but I need to ask you another favor. Find the bastard who did this. หาคนที่ทำร้ายมัน Find him and kill him. ไปหามัน Don't need any convincing. ไม่ได้ต้องการ Come on, Dandelion. Let's think about what we can do. I would suggest examining the previous victim's corpse. It has yet to be autopsied. Doing so could very well provide some clues. ทุกอย่างมันเป็นไปได้ด้วยดีไหม No need to look astonished, gentlemen. As a surgeon, I know the importance of preventive medicine. Rather than wait for this maniac to strike again, I'd prefer to excise him. Not unlike a tumor. โอเคครับ putting you there. Great analogy, but this tumor's not gonna sit there, wait to be excised. Appreciate the help, but I doubt you know what you're getting yourself into. I know perfectly well, and I assure you I can take care of หมอนี่จะช่วยเราครับหมอคนนี้จะช่วยเราแต่ว่าหมอคนนี้ช่วยเรามันอาจจะทำให้เขาเป็นอันตรายด้วยก็ได้ Especially if you've spent your whole life wielding a scalpel, not a sword. Look at this scar. Don't be shy. Any idea what leaves such a mark? A flail. Morning star, maybe. What do you think? A blow sustained at the operating table? No? Let me repeat. I know what I'm doing, and I wish to ฉันรู้ help. ว่าโอเคครับไอ้หมอนี่ก็โดนมาเยอะครับประมาณว่าไม่ต้องมาเป็นห่วงฉันรู้ว่าฉันกำลังทำอะไรอยู่ครับผมแล้วก็ฉันต้องการที่จะช่วยครับผมโอเค Think they'll let me into the morgue? By the main entrance, certainly not. But you can also get inside through the sewers. The sewers? Travel them often, Doctor? As often as required for the pursuit of preventive medicine. Alternative treatments. Aggressive ones, I'm guessing. Interesting. We can discuss this en route. Are you ready? นายพร้อมหรือยังโอเคไปกันเถอะ Ready and intrigued. I'll get whoever did this, Dandelion. Even if it's Hierarch Hemmelfart himself. Thanks. ต่อให้เป็นไฮอาร์ก็ไม่สามารถซ่อนตัวจากเราได้ครับผมพิซิล่าโอ้โห my god โดนอะไรวะเนี่ย You lead. นายนำเลยโอเคน่าจะต้องไปกันแล้วเป็นแผนล่อเราไปเปล่าวะ So, ไม่น่าใช่หรอก preventive medicine you practice in the sewers. What's that about? Hear that?
Been hearing it for a while. Draw your weapon. ราวเนอร์เวล16ครับทุกคนโอ้ใจเย็นใจเย็นวอเตอร์แฮกข้างในด้วยอ่ะวอเตอร์แฮกก็ได้เรียบร้อยวอเตอร์แฮกไปซะแล้ววอเตอร์แฮกเก็บของไปราวเนอร์ทำไมมีราวเนอร์เต็มเลยวะlike that silver ไอ้ชบชับตบปั๊บโป๊บปั๊บรับปั๊บโป๊บครับทุกคน How's it look? Give it to me straight, no sugarcoating. Her wounds will heal, but it's her voice that concerns me. Surely you understand what a terrible blow that would be to a Troberet. Enough to strip her of the will to live. Any remedy for that? I fear only your friend Dandelion can be of help on that count. เหมือนกับประมาณว่าแผลของไอเนี่ยพิสติล่าคือหายครับหายแน่นอนแต่เสียงอาจจะไม่กลับมาก็ขึ้นไม่แต่ที่ผมไม่เข้าใจคือหมอนี่พูดประมาณว่าขึ้นอยู่กับแดนดี้ไลออนแล้วว่ามันจะช่วยได้ไหมมันจะช่วยยังไงวะแดนดี้ไลออนหมายถึงว่าอาจจะไม่มีกำลังใจที่จะมีชีวิตต่อครับผมแดนดี้ไลออนอาจจะช่วยจัดการเรื่องนั้นได้ผมว่าน่าจะเป็นเรื่องนั้นนะเชี่ยเลย This is the place. Come, the quicker we take care of this, the better. Why? Got somewhere to be? Someone might disturb us. The coroner, for example. Or Reverend Nathaniel Pastodi. Very well. Okay, ครับเรามาตรวจศพกันเลย Calluses on the fingers, sawdust in the beard, clothes sticky with sap. Must be our dwarf. Excellent. I trust you don't grow weak in the knees at the sight of blood. Not a bit. Start the autopsy. Where? Let's look at his head. Hair smells like it's burnt, like he was in a fire. Notice anything else? That his eyes have been scooped out, for instance? Okay. เหมือนกับประมาณว่าเช็คเหมือนว่าลูกตาเขาหลุดออกมาประมาณนั้นโอเคครับลองเช็คดูที่อายลูกตา Those burn marks I see in his eye sockets. Yes, and some grey dust. Ash, it seems. Very fine. Murderer gouged out his eyes, then put burning coals in the sockets. So it seems. Looking at the wounds, it appears our woodcarver was still alive when it happened. See this? Incision made into the voice box. Indeed, so thin as to be nearly unnoticeable. A small, extremely sharp instrument. Scalpel. But why? The wound is too small to bleed, and there are signs of swelling. The murderer... I believe he performed a tracheotomy. So the victim wouldn't die too soon. Let's examine the mouth. Burns, blisters. Just like Priscilla's. โอเคครับเหมือนพิสติล่าเลยคือปากไหม้เลยโอเคครับลองดูส่วนอื่นลองเช็คตรงหน้า Let's examine his torso. What have we here? Deep wound on the left side of his rib cage, and a scar the length of his stomach. ลองเช็คมันจะเป็นรายละเอียดก็พยายามหมอนี่ก็อธิบายรายละเอียดเกี่ยวกับแผลเนาะไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษโอเคลองเช็ครายละเอียดตรงที่ว่าตรงหน้าอกครับ Let's examine the chest wound. Yeah, heart carved out, wound cauterized. Wait a minute, there's something else. ดูเหมือนว่ามีอะไรอย่างอื่นอีกครับOh no โอ้เว้ยเหี้ยอะไรวะน่ะ An egg from an amphibian. ไข่ amphibian salamander scorched but intact. I attended some lectures in herpetology as a student. Afraid I don't recall any amphibians that would lay eggs in corpses. So either Professor Cochrane was deeply mistaken, or this is our murderer's doing. โอเคครับเหมือนจะมีไข่อะไรสักอย่างอยู่ในหน้าอกครับแต่ที่เข้าใจคิดว่ามันจะไม่มีสัตว์เลื้อยคลานตัวไหนวางไข่ในศพครับคิดว่าน่าจะเป็นจุดประสงค์ของฆาตกรครับคิดว่านะโอเคลองเช็คที่สกา Look at the scar.
wounds long and thin, an incision, but the edges are ragged. Means nothing. Look, no swelling, no bruises. An old injury, perhaps an accident in the workplace. ดูเหมือนว่าจะไม่ได้เกี่ยวอะไรกับสกาโอเคครับ Open hit แกตรง Open นี้ the ครับ abdominal cavity. Due warning, it will stink of rot. Once fought a Zoogle up to my waist in sewage, so I doubt... Wait. Smells not rot. กลิ่นไม่ใช่แบบกลิ่นเน่าครับ Formaldehyde. Formaldehyde. A medical novelty. Heavily diluted, it's remarkable at preserving organic tissue. In stronger proportions, it's more destructive than acid. น่าจะเป็นสารเคมีอะไรสักอย่าง smell of decay, and why his throat scalded. โอเคลองเช็คอย่างอื่นดูเช็คมือครับ Look at his hands. These welts. Rope burns, right? He was tied up. ลูกถูก I'd expect so. No one could sit through such torture unless bound. Speaking from experience. Yes, that of a victim. Spent a year in the dungeons of Tretogor. Long story. Some other time, maybe. See the callus? Our dwarf wore a ring, but someone took it off him. จะมีแหวนครับแต่ว่ามีคนเอาออกโอเคครับส่วนมือก็ถูกมัดเอาไว้ตอนทรมานครับตรงขาเช็คตรงขาสิ See anything interesting on his legs? His right foot. The ankle swollen. Toenails broken. He clearly kicked something very hard. เหมือนว่าได้แบบเตะอะไรบางอย่างแบบแรงมาก Doesn't strike me as the right time for jokes. Apologies. We surgeons, we've a different sensibility. And a different sense of humor. มันขาไม่มีอะไรมากครับแค่เล่นโจกัน His genitals. We ought to inspect those. I sincerely doubt they bear any relation to the matter. We'll see. โอเคครับดูเหมือนว่าจะไม่ได้เกี่ยวอะไรแต่ว่าเราก็อยากดูครับ Pull down his trousers and shit. Syphilis, actually. Early stages. No sign of diffusion. Think there could be a connection? Only as the killer's potential motivation. ไม่มีอะไรครับจินิเทิลนั่นก็น่าจะเป็นตรงหว่างขาครับเช็คดูว่ามีอะไรมีซิฟิลิสโอเคเหมือนกันข้อมูลน่าจะได้มาพอสมควรแล้ว Enlighten me, please, because I've still no notion what this is about. What the motive might have been. อธิบายสิNo motive murderer man later not share my conclusion โอ้โหแต่ละอันคือไม่เหมือนกันสักอันหนึ่งเลยน่าจะเป็น ritual murderer กับวิธีการแบบการฆาตกรรมแบบทำพิธีกรรมเป็นการทำโทษ no motive แค่แบบแค่แม่งไงคนฆ่าแม่งบ้าผมว่าไม่ใช่อันนี้อันที่ผมอยากตอบอันแรกครับผมน่าจะเป็นพิธีกรรมอะไรสักอย่างเพราะว่าดูมันเหมือนกับแบบมีไข่อะไรแบบนี้ด้วยนะผมคิดว่ามันดูประหลาดเกินไปที่จะเป็นการทำโทษหรือว่าการแบบไม่แค่แบบแค่บ้าๆบอๆนะตอบข้อแรกไป It's some kind of sick ritual. You saw it. Burns in the eye sockets, cavity where the heart should be, scalding liquid, all centering on warmth, heat, fire. A fire eternal. The fire eternal. It's a lead worth following. Any idea what his name was? Fabian Meyer. And I'm Hubert Reich, the coroner. I've come to perform the autopsy, but I see you've done it for me, Joachim. As always, you interfere where you're neither needed nor wanted, drag others into trouble in the process. Who is this? A student. Lifelong learner. Got a couple questions for you. Very well, speak. But be quick. Reverend Nathaniel has come by for an inspection. He'll be here shortly. เหมือนว่าจะรีบถามครับผม Take you to เดี๋ยวนะโอเคมันเหมือนว่ารู้กันนะเหมือนรู้จักกันทั้งสองคนนี้ Hubert taught me the rudiments of medicine long ago. น่าจะเป็นอาจารย์ Not very well. You've still not mastered certain basic principles. For example, that a doctor's role is to treat the ill, not save the world. You've not changed a bit. A compliment? No, a statement of fact. 30 years, and you've not changed a bit. 30 ปีนะไม่เปลี่ยนเชี่ยอะไรเลยโอเคครับ wood carver body ครับผมคนเนี้ยใครเป็นคนเจอ Wood carver's body. Where was it found? It's important. Plan to investigate? Exciting. He died in his workshop south of Market Square, just beside the gate to Far Corners. That poor Trebirets was attacked there. City's abuzz about it. But the wood carver, Eustace, the corpse collector, brought us the body. You should speak to him. Saw him just around the corner near...
Oh, greetings, Your Reverence. Who are these people? แล้วเรียบร้อย I believe I made it clear no one's to be allowed in under any circumstances. You did, but they're friends of the deceased, here to collect the body. Out of the question. Show them out at once. As Your Reverence wishes. Gentlemen, follow me. You shall leave via another route. เหมือนกับประมาณว่าช่วยโกหกครับเพื่อป้องกันเราว่าไอ้พวกนี้มาเก็บศพเฉยๆ Why do you cover for us? I was covering my own arse. If Reverend Nathaniel had learned someone had entered the morgue, then cut open a corpse without his permission, I'd be in deep trouble. But you didn't give that a thought, did you, Joachim? As ever. Well, while I don't approve of your willfulness, I also wish to see this murderer hang. So, should I learn anything new related to this case, I will let you know. โอเคครับเหมือนกับประมาณว่ามีผลประโยชน์ร่วมกัน Thank you. แล้วก็ถ้าเกิดว่าเขาไม่ช่วยเราก็อาจจะมีปัญหาอีกนั่นบอกอย่างนั้นนะเพราะว่าเราเข้ามาลึกแล้วเดี๋ยวซวยนี่Nathanielคือใครครับ Nathaniel, who is he? A scoundrel, a rogue, like every man who wears the robes of the eternal fire. Most are scoundrels before they ever put on the robes. True in his case as well. Before he donned the frock, Nathaniel was a torturer, delighted especially in torturing women. Later, Hierarch Hemmelfart appointed him to oversee the morgue. He deals with the temple guard, supervises cremations, conducts funeral masses in the temple on the Isle, and so forth. Dream job. Okay. นายควรจะบอกฉันนะนายรู้แบบโคโรเนอร์ผม Might have told me you know โคโรเนอร์คือคนที่มาช่วยเรา You could have skipped the trip through the sewers. I know him, thus I avoid him. ฉันรู้จักฉันก็พยายามหลีกเลี่ยงครับผมโอเคเหมือนกับเขาไม่ค่อยอยากเจอครับเราก็ไม่บังคับเขาแล้วกันเขาช่วยเราก็บุญแล้วจริงโอเคครับอันที่สองคือเหมือนประมาณว่าฉันคิดว่าฉันได้ยินมาเพราะมากพอแล้วโอเคครับข้อแรกคือไม่กดดันแล้วกัน Don't aim to press you. Thank you. I've nothing to hide. It's just an old wound, unhealed as yet. What will you do now? Plenty of leads. Woodcarver's workshop, the corpse collector who found him, alley where Priscilla was attacked. Got work to do. As do I. At the hospital. I must return there. But I shall keep my fingers crossed. And I'll keep my eye on you. หมายว่าจะกลับไปโรงพยาบาลครับแต่ว่าขอฟิงเกอร์คอร์สด้วยนะคือขอทุยประมาณว่าอาจจะโกหกนายบอกว่าฉันดูนายอยู่นะเว้ยอะไรแบบเนี้ยมานะโอเคไปต่อทีนี้คอโน่สินกับขาเน่าติดไปตามไปอ้าวมันได้เควสไปสกิลเลตเลยเหรอเอาดินายดันเจอรัสเกมปะแอนเกมดิการ์ดแอนนาตาลิสการ์ดฟอร์โซตันครับอันนี้ไม่เอาอันนี้ดิไฟคอลเลกเตอร์เนี่ยอะไรวะเนี่ยขาเน่าสินนี่แหละไฟฟอร์คอลเลกเตอร์ครับคนเก็บศพวอลแอคแท็กติ้งวิเตอร์เจนโอเคครับมีงานให้เราทำ3อย่างเดี๋ยวเราไปทำกันคือ1คือไปเช็คที่พิติล่าโดนโจมตีครับแล้วก็ไปเช็คที่วูดคาร์เปอร์โดนโจมตีครับแล้วก็ไปเช็คที่ไปคุยกับไออูสแตนเดอะคอปคอลเลกเตอร์ครับคนเก็บศพเราอย่างแรกเราไปที่ไอ้นี่อะไรวะเนี่ยนั่นอะไรทำไมมันเป็นวงอย่างนั้นไปช่างมันเถอะไปก่อนวิ่งไปตรงนี้กันนั่นอะไรวะผมอยากรู้มันคืออะไรอ่ะเปิดได้ไหมเปิดครับอ๋อน่าจะเป็นไอ้นี่แน่เลยคนเก็บศพอ่ะ Anyone home? มีใครอยู่บ้านไหมไปเลย Sick me hounds on you. Molly, Striga, come. Relax. I'm here about Fabian Meyer, looking for his killer. That's altogether different. Sit you stupid much, lie down. น่าจะเป็นอีกเควสนึงครับไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเควสนี้ Slowly now, lest they bite you. หรือว่าใช่วะ Charming creature โอเคนายเป็นใครครับผมถามก่อน So who might you be? ไม่เข้าประเด็นไปเลย Stiff's brother. Gus is the name. We ran a workshop together. Meyer and Meyer. โอเคครับเป็นพี่น้องครับ What'll it be now? Just Meyer? Name it. I'll be closing it down now. As soon as I find a buyer for this shack, I'll head over to Manhattan. Be near my family or what's left of it. So, what do you want to know? What can I tell you about Fabian? No
รู้อะไรเกี่ยวกับฆาตกรบ้างไหม Tell me what you know about the murder, in order, in detail. 'Twas like this. Had some work in Oxenford, and I was coming home. Saw a plume of smoke rising over the city. Thought to myself, blast it, gonna miss him burn another hag. But the smoke wasn't coming from Hierarch Square. It was coming from here. See the soot stains? That's where they burned our sculptures. Folk gathered round the blaze, and found Fabian here beside it. They'd already loaded him on the cart by the time I arrived. Talk to your neighbors. They see anything suspicious beforehand? Hear anything? มีการวางเพลิงครับที่เข้าใจ But even if they had, they'd not have helped. The Novigrad folk give bleeding orphans in the street a wide berth so as not to stain their poor lanes. What do they care about some dwarf? เคยพยายามบอกอะไรหลายๆพยายามบอกให้คนช่วยเหลือครับแต่ไม่มีใครสนใจครับเพราะว่าไอ้หมอนี่เป็นดาวมันเหยียดกัน Your brother have enemy ครับ Your brother have any enemies? Anyone dislike him? Threaten him maybe? มีศัตรูไหม 'Twas Fabian who threatened this one last. Oh, you were a good dwarf, craftsman like no other. But you were an incorrigible whoremonger as well. Whenever we put a bit of coin aside, I'd say, let's buy some tools, quality timber. No, he grabbed the purse and head out whoring. Took to following one in particular. He'd say, "'Tis all your fault, dirty bitch, human dish rag," and other obscenities. Don't rightly know what that was about. Maybe he was in love with her. Know where I can find her? This dish rag? City cemetery. She died a few days back, quietly in her sleep. Her paunch said a fever took her. มันจะเป็นมีคนรักครับพี่ชายมันจะตายแล้วพี่เข้าใจนะโอเคไม่มีอะไรมากกว่านี้แล้วครับ We've talked enough. Need to look around. Be my guest. เช็คหน่อยได้ไหม Just beware of the dogs. ระวังหมาแล้วกัน Bloodstains. That's where Fabian lay when they found him. น่าจะเป็นเลือดเช็ครอบๆนี่อะไรวะเนี่ยที่นี่คือเควสเดียวกันปะเนี่ยไม่รู้เหมือนกันทุกคนผมยังงงๆไปเลย Fine. Need to look around. Be my guest. เดี๋ยวนะมาเช็คดูนี่อะไรเราเช็คเรามาทำอะไรก่อนดีกว่า dragged something heavy. Statues. Or a corpse. โอเคครับเหมือนกับฆาตกรมันพยายามลากอะไรไปสักอย่างครับค่อนข้างใหญ่อาจจะเป็นรูปปั้นหรือว่าเป็นศพเดี๋ยวผมขอเล็งตรงนี้ก่อนตรงนี้มันคืออะไรกดไม่ได้เนี่ยกดไม่ได้ทีเนี่ยรอไหนวะกดได้ทีสินั่นละเหนื่อยกดไม่ได้ครับกดยังไงแล้วเนี่ยฮะนายวางใกล้เกินไปอ่ะ Bloodstains. That's where Fabian lay when they found him. โอเคต่อไปทางนี้ก่อน Mind if I go inside the workshop? ขอดูในห้องทำงานได้ไหม I've not even peeked inside since they found Fabian. ผมไม่เคยเข้าไปเลยครับผม But I'll open it for you if you want. เราจะเปิดให้ถ้านายอยากได้ถ้ายายอยากเปิดทำไมต้องทำให้มันแบบดูแบบลำบากลำบนวะเนี่ยโอเค More bloodstains. มีเลือดครับ But not near enough to say he bled to death. Unless somebody got rid of the blood. Left a few stains behind. Formaldehyde. Doubt Fabian used it. Fabian ใช้ครับ formaldehyde น่าจะเป็นแบบ formalin ครับ Furniture got knocked over. This looks like it was kicked. น่าจะเป็นอันนี้แหละที่เขาเตะโอเคครับน่าจะใช่คาร์นอลซินครับเพื่อนนี้แหละถูกแล้ว Eyes. Humanoid. Completely rotten. ลูกตาครับ Nothing here. เน่าไปแล้วน่าจะไม่มีอะไรแล้วครับผมหมดแล้วคุยได้ไหมเนี่ยไม่มีแอลลี่ดี้เอาตอนนี้ฉันรู้แล้วว่าเกิดอะไรขึ้น Already know what happened. Fabian was in the workshop. Murderer attacked him there. They struggled. Fabian was overpowered, then tortured for a time. I needn't know the details. ฉันไม่รู้ดีเทลครับผม Truth be told, I haven't the stomach for him. When it was over, the murderer dragged Fabian to the courtyard, then made a pyre of sculptures, set them aflame. But why? Why do all that? To teach a lesson. To him, you, the whole city. โอเคครับเหมือนกับจะ Fine.
โอเคหลักๆคือน่าจะถูกไอพี่ชายมันอะไอดราฟอะวูดคาร์เวอร์น่าจะถูกทำลายที่นี่ครับผมแล้วก็ลากออกไปข้างนอกแล้วก็จับเผาตรงกลางสวนครับผมจุดประสงค์ก็น่าของผู้ร้ายก็น่าจะเป็นการแบบเพื่อสอนบทเรียนอะไรสักอย่างครับผมเราเพื่อสอนบทเรียนพี่มันหรือว่าไออาจจะเป็นไอหมอนี่หรือว่าจะเป็นทั้งเมืองครับผมก็บอกไปเรื่อยดูท่าทางไม่มีอะไรแล้วไม่มีอะไรมากกว่านี้แล้วเราไปที่พิสติล่าที่พิสติล่าโดนโจมตีครับน่าจะตรงนี้ Human. Priscilla's. เลือดกับน่าจะเลือดของพิสติล่า A brazier. This time of year. ตรงนี้เหรอ Hey, sis. That in. How am I to know? Watch him, see what he does. โอเคก็มีซิกเคนตรงนี้ A brazier. This time of year. มีอะไร Let's dance. อ้าวอะไรวะพัวทาวแมนอย่างวะเนี่ยแล้วทำไมต้องมาเตะพวกนี้ด้วยเนี่ยโอ้อะไรวะเนี่ยฮะโอ้ยอะไรวะนะหาเรื่องไงหาเรื่องอ๋อเราขโมยของเขาเหรอหรือว่ายังไงวะเนี่ยต้องเวลเยอะด้วยนะประเด็นต่อยชีวิตโอ้โหต่อยแรงด้วยป้าไม่มีเวลายุ่งกับนายไปไกลๆเลยโอ้โหยังเยอะด้วยนะโอ้โหเยอะอีกเอาหมอนั้นยังไม่ตายเหรอฮะจะมาต่อยฟิชเชอร์ได้ไหมจริงเลยนายเนี่ยฮะนอนไปซะยังไม่นอนอีกล็อกอีกโอ้เจ็บทีเดียวตายเลยนะ2โอเคครับเหลือคนเดียวแล้วฟาดเรียบร้อยโอเคครับแพทซีนอ้าว Think you'll gut me too, huh? At the arse, deviant! Hoes can fight back! Calm down, I'm not gonna hurt you. What are you doing here? Getting vengeance. Well, แก้แค้นครับผม why are you staring? Have you not heard killers always return to the scene of their crime? Me and my brothers are waiting here to give them a warm welcome for Priscilla. Almost did her in the whole sun. I know. Here to look for clues and find anyone who might know something. Fear I can't help you much. But I can tell you what I know. จะบอกให้ว่าเกิดอะไรขึ้นเธอเป็นเพื่อนพิซิล่าเหรอ You and Priscilla friends? Friends? ไม่ Nah. But she saw more than a stupid hoe in me. Treated me with respect. It mattered. I was looking to give her pouring, pick up a decent trade, but none would take me. Not as a washerwoman, nor a servant, nor a cook. Felt like a leper, I did. But Priscilla, she was different. Agreed to put me in her pay, you see. Lots of the other actors, they were afraid on account of her jesting about the eternal fire. Whistling Wendy on stage, can you imagine it? Well, dream's gone now. I'm back to working street corners. Sorry to hear that. You could do worse as work goes. Or so I tell myself. Priscilla wasn't the sole victim ครับผม know that don't you? Okay ครับ Priscilla wasn't the sole victim. You aware of that? Oh, dearie. Of course I was. This didn't start yesterday. Others have died like this before. Beggars, street girls, orphans. But who'd have a drama concern about them? Human rubbish. It's what the guards call us. Recall any names? They didn't have proper ones. Baldy, curly, buns. That's what folk called them. No friends, no families. Their bodies were burned long ago. โอเคครับดูเหมือนจะไม่มีอะไรแล้ว Take care now. หลักๆก็ I gotta look around some more. Appreciate it if you didn't disturb me. Naturally, we'll stand aside, behave. But do tell us if you find anything else here. บอกเราด้วยถ้าเกิดเจออะไรโอเคครับดูเหมือนว่าเขาจะเข้าใจผิดครับว่าเราเป็นโจรมากลับมาที่เกิดเหตุอะไร A brazier. This time of year, I know that smell. Formaldehyde. เนี่ยฟอร์มาลีนครับมีกลิ่นฟอร์มาลีนอยู่แถวๆนี้ฟอร์มาลไฮด์ก็น่าจะเป็นฟอร์มาลีนครับแน่ใจมีรอย A brazier. This time of year, footprint. The murderers maybe. Weight on his heel. Took a step back. น่าจะเป็นผู้ชายครับคนทำลายนี่มีรอยเท้า Murderer fled before the guards arrived. Ran this way. อ๋อโจรหนีตอนที่แบบมีพวกแบบตำรวจมาครับ
Trail ends here. Strange. Even I couldn't jump this wall. แปลกมากครับที่ว่าประตูมันน่าจะข้ามผ่านตรงนี้ไปไม่ได้ครับไม่น่าจะสูงพอที่จะไม่น่าจะเก่งพอที่จะข้ามกำแพงนี้ได้น่าจะมีทางลับผมคิดว่าคุยเลยเชี่ยอะไรวะเนี่ยแล้วมันคือตันตรงนี้เลยอ่ะเอาจริงเด็กไม่มีอะไรเลยประตูลับอะไรแบบนี้ไม่มีใช่ไหมเนี่ยดูท่าทางไม่มีทุกคนมีแค่นี้เลยว่ะโอเคลองคุยดูดิน่าจะหมดแล้วปะ So เจออะไรครับฉันรู้แล้วว่าเกิดอะไรขึ้น Think I know what happened here. Priscilla fought back. Her assailant retreated and knocked over the brazier. Someone must have heard it. Maybe saw something. Started hollering. Guards showed up. Murderer didn't finish the job. Didn't cover his tracks. Just collected himself and leapt over the wall. Trail ends there. You divined all this from a pile of rubbish and a few prints in the mud. Do that practically every day in my profession. And practice makes perfect. True enough. Just like I can tell right off if a pent'll pay or try to wriggle out of it. That particular skill I could use myself. Okay ครับเราบอกนางเรียบร้อยแล้วอธิบายเรียบร้อย Take care now. And I got a murderer to cat. แต่จะมีฆาตกรที่ต้องจับครับโอเคครับเดี๋ยวจะจบแล้วครับก็คือเหตุการณ์คร่าวๆน่าจะพิซิล่าน่าจะโดนโจมตีตรงนี้ครับโจมตีแล้วนางสู้กลับแล้วก็ทำอันนี้หล่นก็อาจจะมีคนหรือใครได้ยินครับผมกาดมันก็เลยวิ่งเข้ามาไอ้ฆาตกรก็เลยฆ่าพิซิล่าไม่ได้เลยจำเป็นต้องหนีทางนี้ครับแต่ไม่รู้ว่ามันขึ้นไปยังไงเรายังไม่มีไอเดียประมาณนั้นครับเรื่องจบประมาณนี้เลยโอเคเหลือที่เดียวแล้วครับที่เราต้องไปครอปคอลเลกเตอร์โอ้สตราเทจี้มากทุกคนแดนดี้ไลออนทุกคนจะมีแต่เรื่องไม่เครียดดิเจออย่างนี้เข้าไปที่ไปไม่ถูกเลยจริงๆเลย Looks like rain. โอเคเหมือนจะมีอะไรเกิดขึ้น Oi, Witcher! Coroner wants to see you. Been another victim. Told me to say the main door will be open for you. You're to come as soon as you can. มันจะมีเหยื่อนี่หรือเปล่าโอ้โหพึบเลยว่ะเกิดอะไรขึ้นมาเนี่ยท้องถูกอัสเตนกับใครนี่หมอนี่เหรอ You Eustace, the corpse collector. นายเป็นคนเก็บศพเหรอใช่ How'd you know? นายรู้ได้ไง Fourth sense, I think it is. ใช้เซนส์ครับผม You bring Fabian Meyer's body to the morgue. เอาเฟเบียนมาเยอะมาด้วยเหรอเฟเบียนอ๋อจำได้แล้วครับ Oh yeah, I remember. No eyes, no heart. One of them, right? ไม่มีลูกตาไม่มีหัวใจครับผม No purse neither ไม่มีตังค์ไม่มีกระเป๋าตังค์เหมือนกันโอเคครับเราไม่ยุ่งเรื่องรายละเอียดเรื่องของมันแล้วกันครับเหมือนข้อไอหมอนี่มันคือแบบเก็บไอเนี้ย collect other body with the injury โอเคลองถามดูครับ One of them. So there've been other bodies like that? Sure have. Beggars, street urchins, and street walkers. One went so portly, I had to cut her into pieces to fit her in me wheelbarrow. Slippery sow, they called her, on account of her. Some things are best left unsaid. What happened to the pieces? เกิดอะไรขึ้นกับชิ้นส่วน What do you mean? หมายความว่าไง Reverend Nathaniel ordered them burned. Every last one. Oh, shame that was. Shame? Why? Actually, never mind. Another thing that's best left unsaid. เหมือนจะมีปัญหาเหมือนจะมีเรื่องดักๆเกิดขึ้นนะแต่เราไอ้วิเชอร์ก็สงสัยแหละแต่ก็แบบเพิ่งนึกขึ้นมาได้ว่าช่างแม่งเหรอมีประมาณนั้นนะครับผมโอเคเราลองถามครับ You search Fabian's body. นายแบบคนร่างกายฟิเบียนด้วยเหรอ Cost an eye in his pockets. Made sure nothing went to waste. I call a spade a spade. You rob corpses. And I call a prick a prick. It's none of your fucking concern. What, you tax collector? Piss off, mutant. ไปให้พ้นเลยพวกแบบยูเทน I advise you not pit me off ครับ Tell me what you found here some point โอ้ให้ไป200เลยไม่เอาครับผมเอาข้อ3เลย I'd advise you not to anger me. อย่ามายั่ว We'll get an inside tour of the crematory. Touch me, the guards will be hiding your ass for your counter free. To save a little shit like you? Doubt it. They's clever lads, more cleverer than you.
They know Eustace, know they want me on their side, 'cause you'll all die one day, and then I'll decide where your body winds up. A grave, the crematorium, or elsewhere. ดูเหมือนไอ้หมอนี่แบบมีโอเคเหมือนเราจะไอ้หมอนี่เราจะบังคับครูเขียนไม่ได้ครับเพราะว่าไอ้หมอนี่มันบอกว่ามันได้รับการป้องกันโดยการครับผมแล้วมันบอกว่ามันก็บอกประมาณว่าบอกเหตุผลด้วยนะว่าทำไมบอกเหตุผลประมาณว่างานนี้มันจำเป็นเว้ยมันไม่มีใครมานั่งทำก็เลยแบบเขาเป็นบุคคลสำคัญใช้ได้นั่นเราทำลายเขาไม่ได้ครับโอเคยอมก็ได้ครับ That hard for coin? Okay. Fine. Have some. Now talk. What did you find on him? Triflings, baubles, glass-beaded ring, handful of coins, and a letter. Look, vellum, quality parchment that. I'll wipe off the writing and sell it as new. That's human skin. Priscilla. Next victim's name. If you'd given this to the right person, she might not have been hurt. What the fuck do I care what happens to some Priscilla? We short of wenches in this town. ดูไหมไม่สนใจครับผมต่อยแม่งทีดีไหมคนตีนต่อยแม่งทีคงไม่ไหวแล้วไอ้เหี้ยแม่ง Oi, fucking hell! What was that for? For everything. สำหรับทุกอย่างคนตีนนี้โอเคครับผมอธิบายทำไมผมต้องต่อยเขานะไอหมอเนี่ยมันเป็นคนขโมยศพขโมยทุกอย่างในศพเลยคือของทุกอย่างเพื่อจะเอาไปขายแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือมันมีได้ในศพของไอ้ดาร์ฟที่โดนถอดลูกตาครับมันมีจดหมายบอกว่าเหยื่อรายต่อไปคือใครแต่หมอเนี่ยไม่ส่งหมอเนี่ยก็เก็บเอาไว้เราก็บอกว่าเนี่ยถ้านายเอานี่ไปให้มันก็จะไม่มีคนโดนทำร้ายนะเว้ยไอหมอเนี่ยเรื่องของมึงดิไม่เกี่ยวกับกูกับว่ามีคนตายทุกวันต่อยแม่งมันไส้แม่งขอสักทีเถอะนายแม่งจังไรจริงโอเคเรามาคุยกับโคโรเนอร์ครับ Geralt, right? Glad you're here. ดีใจที่นาย Held off on the autopsy till you arrived. Autopsy. Nice of you, especially given you didn't seem pleased about my previous visit. Because you came unannounced and in unfortunate company. I also had Reverend Nathaniel to contend with. Our spiritual caretaker has left the city on some important matter, and I know who you are, what drives you. I'm more than happy to aid your investigation. ดูเหมือนแล้วไอ้หมอนี่เขารู้แล้วครับว่าเราเป็นใครแล้วเขารู้เจตนาของเราครับโอเคครับเราถามว่าบอลการ์ดนายไม่เข้ากับบอลกับแก๊สไม่ได้เพราะอะไรครับผมไอ้ก่อนอันนี้ที่มาช่วยเรา Von Grads don't exactly get along. Why is that? I had him sent to prison. You see, Joachim led the student protests in 1242, a senseless and brutal revolt. People were dying, Witcher. Those who rejected liberty, equality, and fraternity would be found in the gutter come morning. Their throats slit from ear to ear with surgical precision. Joachim had been my favorite student, but alas, I had to do something. So I reported him. Then I left the university and found work in the morgue, where none care about my past. เหมือนจะทำเรื่องนี้มันแหวกแนวเกินไปที่เข้าใจ Years later, he was appointed head of the very ward I had แล้วก็เลยต้องโดนรีพอร์ตแล้วก็โดนเข้าคุกไปเลยไอ้หมอนี่ก็เป็นคนส่งเข้าคุกไปเองครับผมHow old's Von Grads? 50? 60? 53, I believe. Why do you ask? You look a little young to have been his teacher. Not surprising. For years, I've lived in the cold and dark, breathing the vapors of embalming fluids. In short, working with corpses extends one's life. Amusing, is it not? โอเคครับดูเหมือนเราบอกว่านายไอ้คนนู้นไอ้ลูกศิษย์มันดูแก่กว่านะอะไรแบบเนี้ยดูแก่กว่าที่จะเป็นอาจารย์นายดูแก่ที่จะเป็นลูกศิษย์นายมันก็บอกประมาณว่าไอ้หมอนี่มันทำงานกับศพทั้งชีวิตเลยบอกประมาณว่าการที่แบบทำงานกับศพเพื่อที่จะช่วยชีวิตเพื่อจะช่วยชีวิตยืนหนึ่งคนมันเป็นเรื่องที่ดีไม่ใช่หรออะไรแบบนี้ดูท่าทางหมอนี่เป็นคนดีครับโอเคใครเป็นเหยื่อครับ Who's the victim this time? Joris Aquinas, a lecturer in theology at Oxenfurt Academy. Found this morning at his home,
on a catafalque made of his books. Any titles in particular? It seems all the tomes dealt with the eternal fire. Treatises critical of the faith's doctrines. Yeah, mortal sin in Novigrad. โอเคครับดูเหมือนว่าหมอนี่น่าจะเป็นคนที่เกี่ยวข้องกับ Eternal Fire ครับที่เข้าใจ You and Nathaniel don't get along. Not fond of Nathaniel? Very few people are. He's cruel and capricious. He stormed in here once, grabbed a scalpel I was sterilizing over a burner, sliced my back with it to the bone, because I had forgotten to lock the storeroom. Hard to be fond of someone like that, wouldn't you agree? โอเคครับดูเหมือนNathanielจะเป็นคนไม่ค่อยดีก็เลยเข้ากับใครไม่ค่อยได้ตอนแรกคิดว่าเข้าไอ้หมอนี่ไม่ได้ก็ส่วนใหญ่ไม่มีใครเข้ากับมันได้ครับNathanielคือใครจำชื่อไม่ค่อยได้อะโอเคครับลองเช็คครับ Let's start. Gladly. The wounds conform to the killer's modus operandi. The victim was bound and forced to drink formaldehyde. โดนบังคับให้กินฟอร์มาลีน Next, the killer removed the eyes, placed burning coals in the sockets, then opened the rib cage and... What's this? นี่อะไรเนี่ย A parchment made of human skin. A message from the murderer. The name of his next victim. Patricia Vegelbud. Patricia Vegelbud. Yes. Even went to her estate once with... Gotta find her ต้องไป now. หาเขาเดี๋ยวนี้แล้วครับชิบหายแล้วครับผมไม่ต้องดูแล้วครับเหยื่อต่อไปคือ Patricia Vegelbud ครับผมก็คือน่าจะเป็นนายจ้างเราก่อนหน้านี้ครับที่ไปทำงานกับทิศโดนแล้วนายเอาแล้วชิบหายแล้วยาวเนี่ยยาวแล้วเนี่ยเควสนี้ฆาตกรต่อเนื่องโอเคเรารีบไปที่ฟาสต์ทาวเวลก่อนครับชีพหายแล้วตรงนี้ไปไม่ได้อะไปไงเนี่ยเดอะเกรดเชี่ยหมอนี่เป็นใครวะฆ่าคนใหญ่คนโตได้ด้วยทุกคนฆาตกรต่อเนี่ยซีเรียลคิลเลอร์ในเมืองใหญ่ยอดยิงบทนี้คือสักแปดเลยโอ้โหไปไกลนะเนี่ยนายแล้วก็บัตร resilient มันจะเก่งขนาดที่แบบเข้าเวลก็บัตรได้เลยตระกูลเวลก็บัตรก็ใหญ่อยู่นะเว้ยไปตรงไปเลยเมื่อกี้ผมได้รูนอะไรมาแบบเห็นอยู่นี่ชาร์จคอร์สเบอร์นิ่งครับไปดาบแห่งไฟใส่ไปเลยไปคุยอากาศได้ไหมคุยอากาศWhat do you want? นายต้องการอะไรอยากคุยกับPatricia Vegelbud Need to talk to Patricia Vegelbud. You think any bum off the street can... Her life's in danger. บอกชีวิตเขามีอันตรายไม่เข้าไปเท่าไหร่หรือว่าจะมีแบบเลือดอยู่ในมือนาย And I'll let you in. I'll throw my ass out the door. Always thought a guard was supposed to protect his charge, not his ass. So be it. Okay. I'll take you to Lady Vegelbud. Just no trickery. Understand? ผมไม่มีการแบบเล่นไม่มีการเหลี่ยมใส่กันนะนี่Patricia. Oh, Geralt! What a pleasant surprise. Not pleasant at all. I gotta see your mother. Her life's in danger. In danger? Come now. I saw Mother this morning. She seemed sad, true, but in perfect health. แต่สุขภาพก็แข็งแรงอยู่มันไม่มีเวลาอธิบายครับผมเอาmurderer hadมาPatricia had in the victim ครับมีฆาตกรบอกไปเลย I'm hunting a serial killer, and I've got reason to believe your mother will be his next victim. Why, even if it's true, our gods. He's exceptionally cruel when he kills, tortures his victims, cuts out their hearts. So let's see how she is, just in case. ขอเช็คก่อนได้ไหม I find this all very hard to believe. มันรู้มันเชื่อยากที่ You เชื่อ appear to be quite serious. แต่ดูนายอย่าซีเรียสมาก Follow me. อันนี้คือโรซ่าป่ะมันน่าจะใช่ไม่ใช่ A fire fit for Bellatane, except it's the wrong time of year. I mentioned Mother seemed sad. Do you remember? In fact, she's in the midst of a crisis of faith. A rather serious one. We'd been to Novigrad. Mother had seen the pyres and hierarchs. Not a word on our way home. She had all the holy books, insignias, reliquaries gathered. พยายามอธิบายเกี่ยวกับแม่นางครับว่าเกิดอะไรขึ้นกับแม่นางมาช่วงนี้เราเคยลืมเราต้องรีบแล้วตาย
เนี่ย Hear that? Calm and โอ quiet. เคครับเงียบเลยครับ All seems to be in order. We should go in, เราต้อง just เข้าไป to be sure. ขอเช็คก่อน You're relentless, aren't you? นายนี่แม่งแบบ Fine. โอ But เค wait here, เอานี่ please. Mother's certainly not in the mood for guests. อ๋อไม่ใช่โอเคกับการที่แบบมีแขกเข้ามาครับเรียบร้อยประตูครับจับเขาเชสเดอะเบอร์เดอร์ครับผมแต่รูปเป็นทริปเลยนะแล้วหนีหมาไม่ได้ไงวะเนี่ยแยกไปฆาตกรยังอยู่ที่นี่ There he is! Get him! อะไรวะอยู่ไหนวะวิ่งออกไปข้างนอกแล้วหรือเปล่าฮะไม่ใช่ครับไม่ใช่ตรงนี้เมื่อกี้มันวิ่งไปทางไหนล่ะตรงนี้อยู่ตรงนี้แล้วก็อะไรอ่ะเนี่ยบายครับผมเชสเดอะเมอร์เดอร์ครับเอ้าเชี่ยมาตีทำไมเนี่ยฮะอ้าวข้ามคาซีนไปเลยครับเกิดอะไรขึ้นเนี่ยอย่างวะอ้าวเราไปฟันกาดแล้วแบบคาซีนขึ้นเลยอย่างวะ Halt! For I put a bolt between your eyes. บอกหยุดนะ Listen, you got the wrong guy. โอ้นายจับคนผิดคน Save แล้ว your trickery, taking you to the heiress. Well, killer's already escaped. Lead the way, hero. เอาไปเลยฮีโร่ We got him, Lady Ingrid. Wasn't easy, but Lower that crossbow before you hurt yourself. This man is innocent. ผู้ชายนี่แบบบริสุทธิ์ forgive me. I saw him running. Thought it was the killer fleeing. I was chasing him. And I'd have caught him if you hadn't gotten in my way. ฉันจับได้แล้วถ้าเกิดนายไม่ Out of my แบบ sight ไม่บัง at ครับ once. ออกไปจับไปรีบไปเดี๋ยวนี้ Mother, why did he do this to her? Why? เขาจะทำอย่างนี้ทำไมครับผม I don't know. Might have been more of than because he blasphemed of the น่าจะใช่ครับ Because she blasphemed the eternal fire. Only thing that ties her to the other victims. เป็นสิ่งเดียวครับน่าจะมีเกี่ยวข้องกับ eternal fire. Ingrid, I know this is a hard time for you, but usually the killer leaves a note on the body, a note indicating his next victim. May I? ขอเช็คได้ไหม Very well. But you should be on your own. I do not wish to see her in this state. I do not wish to remember her like that. ไม่อยากจำสภาพเธอในมุมนั้น Let her be the last victim. แล้วขอให้เขาเป็น Please. ขอให้เธอเป็นเหยื่อคนสุดท้ายด้วยเธอ follow ยังไม่หยุดอีกเหรอวะตามอย่างงานเลยเนี่ยคนฆาตกรคนเนี้ย Bruises, broken fingernails. She defended herself. Must be why it took him longer, and why he almost got caught. Here it is. Sweet Nettie, crippled Kate's. Growing bolder, not just the name but the place too. ไม่ใช่ชื่อ Won't get away this time. ไม่ใช่เป็นแค่ชื่อเป็นสถานที่เลยครับ Same wounds as the previous victims. Examination would be a waste of time. Gotta get to crippled Kate's, fast. Same wounds as the previous victims. Examination would be a waste of time. Gotta get to crippled Kate's, fast. โหดร้ายมากเลยวะคนที่แบบเข้ามาได้ยังไงวะประเด็นอย่างโหดในฆาตกรเนี่ยเป็นใครวะเนี่ยเก่งเนี่ยคือถ้าเวลกบัตได้นี่แม่งอย่างเก่งเลยเข้ามาได้ยังไงก่อนดีกว่าโอเคไปด้านหน้าครับเริ่มตึงไปเรื่อยๆแล้วเนี่ยสถานการณ์ตึงเครียดครับเราจะไปเล่นรอบนี้เราเล่นให้เจอไอ้นี่เลยดีกว่าครับผมก็อยากรู้เหมือนกันว่ามันคือใครจะค้างคาอย่างนี้ไม่ได้เราจะต้องไปโดดเวนี้ยาวเป็นหางว่าวเลยยาวเวทหลักไปเลยเอาจริงรอบนี้เป็นสถานที่ไม่ใช่ผู้คนไม่ใช่สถานที่เลยครับตึงเลยเนี่ยตึงเลยเจ้าฆาตกรนายจะต้องโดนเชอร์ล็อกโฮมจับแน่นอนรอบเนี้ยบอกเลยเชอร์ล็อกโฮมเดอะวิชเชอร์ใช้วิชเชอร์เซนพร้อมกับกุตะเซนเข้าไปนายไม่มีทางที่จะสามารถแบบหลบการหลบหนีจากการจับกุมได้นายจะต้องถูกจับเป็นที่แน่นอน
ไปครับทุกคนจับหมอนี่ให้ได้ต้องเจอมันต้องเจอแน่แน่ฆาตกรต่อเนื่องอยู่ตรงนี้แน่นอนตรงนี้ใช่ไหมในนี้แหละทุกคนเข้าไปเจอแล้วแน่นอนแล้วทำไมมันต้องบอกเราก่อนวะเขาอยู่ไหนอยู่ข้างบนครับผมคุยกับลูกค้าที่แบบสำคัญมากห้ามกวนเขาคิดว่าสนใจไหมล่ะคิดว่าจะสนใจไหมล่ะเนาะไม่เว้ยอย่าขวางดิอยู่ไหนเนี่ยเฮ้ยไหนวะเนี่ยไปไหนล่ะไม่ใช่ทางนี้อ่ะเราตามฝูงคนเข้ามาดูเดี๋ยวจะไม่ใช่ครับน่าจะต้องขึ้นไปอีกครับโดนดูดโดนสาวดูดเข้ามาเรียบร้อยเลยเสียงอีกครั้งหนึ่งที่นายรบกวนฉันและฉันไม่ชอบการถูกรบกวนจะคุยกับสวีทเนตตี้ไอหมอนี่เองที่เจอกันครั้งแรกJust like that try it at home Try it you bastard มาลองดิไอ้หนูมาไม่ต้องเข้าใจอะไรทั้งนั้นแล้วฟาดแม่งตายซะโป๊กเกอร์เลยนะโอ้ย He asked if I did everything and I said for the right price of course And then he smiled. Oh God, it gave me the shivers. And then he hit me so hard I passed out. I was bound when I came to, and he was hitting the poker in the fire. Calm down. He won't hurt you anymore. เขาทำร้ายนายไม่ He ได้ won't hurt anyone. เขาทำใครไม่ได้เลยผมว่าไม่ใช่ว่ะวิธีการทำร้ายมันต่างกันอ่ะใช่ป่าวะผมไม่แน่ใจมันก็อาจจะใช่นะลองไปคุยกับพิธีราดูครับดูท่าทางใช่หมอนี่หรอวะผมรู้สึกว่ามันเหมือนยังไม่จบอ่ะหรือว่าใช่วะผมว่าอาจจะใช่นะดูท่าทางมันเป็นคนใหญ่คนโอเคเรียบร้อยเลยจริงๆต่อให้ไม่ใช่นายก็ต้องตายอยู่ดีอะทำอย่างนี้ไอ้โรคจิตตายซะรู้ก่อนครับเราเนี่ยไม่ก็พอเลยเงยโดนเต็มเลย Hi handsome Hi handsome Grow fat on our misery. He's gutting their pork bellies now. And ล็อกเฉยทำไมล็อกอ่ะดูเหมือนจะเข้าไม่ได้ครับต้องกลับไปหาพิซซิล่าแล้วทีนี้200 กว่า 9ใช่เหรอวะผมว่าไม่ใช่หมอนี่แน่นอนเลยวะเอาไงดีวะแต่เราฆ่าไปแล้วด้วยดิผมว่าไม่ใช่เรารีบร้อนไปหน่อยเราควรจะถามก่อนมันก็อาจจะใช่ไม่แน่ใจเหมือนกันกังวลว่ะพารานอยว่ะกลัวมันไม่ใช่ทุกคนลองไปคุยดูครับผมว่ามันน่าจะไปต่อในเรื่องอาจจะไม่หยุดอยู่ตรงนี้เดี๋ยวไปดูต่ออีกนิดนึงหรือมันอาจจะจบเลยก็ได้ใครจะไปรู้โอ้ my god จริงๆควรจะถามมันสักนิดเนาะว่าคืออะไรว่าเมคชัวร์ไหมว่าไอหมอนี่กับไอ้นั่นเป็นคนเดียวกันนั่นแหละทึบฆาตกรไปยังแต่มันเป็นคนของดูเหมือนเป็นนักรถเอเทอร์นอลไฟจริงๆอ่ะผมก็คิดว่ามันน่าจะใช่ช่างมันเตอร์เลือกไปแล้วเราไปดูละเป็นไงต่อเราก็อยากรู้เหมือนกันถ้าเราเลือกเวนี้มันจะเป็นยังไง go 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 ขึ้นไปข้างบนครับโอเคอยู่ข้างบนไปดูซิว่าเป็นไงบ้างอ๋อตกลงไม่ใช่เว้ยตกลงคือไอหมอคนแรกตกลงคือไอหมอนี่เว้ยคนแก๊ส How's better เป็นไง right ดีขึ้นใช่ไหม Yes ใช่ดีขึ้นแล้วเสียงไม่หายครับ Did you take care of what I asked จัดการให้ไหม Yeah ใช่ The Witcher's way ในเวของวิเชอร์ขอบคุณมากแกเรา From me and Priscilla จากฉันแล้วก็พิซิล่าโดน
วันนี้ครับผมเพราะฉันทำส่วนของฉันแล้วตอนนี้นายต้องดูแล Did my part. Your turn now. Take care of her. Good care. I will. You'll see. Treat her better than the Dryads of Broccolon could. She's talking again. Nice surprise. Isn't it? Professor von Gratz told me her wounds are healing faster than a troll's. Not the most flattering comparison, but encouraging. Maybe she might even sing again someday. For now, we'll try performing as a duo. She'll play the lute, I'll sing. Dandelion and Calinetta. Got a nice ring to it, doesn't it? Sounds great. Good luck, Dandelion. On stage and off. เรียบร้อยครับเควสเสร็จแล้วเรียบร้อยคาร์นอลซินครับผมตายยับเลยแม่เจ้าจบแล้วโอ้โหโอเคครับผมจบเป็นที่เรียบร้อยแล้วทุกคนสำหรับเควสนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันมันดูจบเร็วมากแต่ตอนสุดท้ายมันดูรวบรัดไปหน่อยแต่ว่าผมคิดว่ามันอาจจะเป็นเพราะผมอ่านรายละเอียดไม่ครบอะไรแบบนี้ด้วยแหละส่วนหนึ่งนะโอเคเรียบร้อยครับผมสำหรับคลิปนี้ก็เท่านี้เลยเราก็เป็นเคลียร์เรื่องของแดนดี้ไลออนให้เรียบร้อยแล้วทุกอย่างก็น่าจะเป็นไปได้สวยขอให้ธุรกิจแกแบบร่ำรวยนะเพื่อนแล้วเจอกันเราต้องออกเดินทางการเป็นหมาป่าเดียวดายกันต่อไปแล้วเจอกันคลิปหน้าครับผมขอบคุณมากครับทุกคนถ้าชอบถ้ารักกันก็อย่าลืมกดไลค์ซับสไครต์กันด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายสวัสดีครับ